霊の祝福と恵みを豊かに注いでいってくださいますように、主どうぞお願いいたします。あなたに期待します。愛する主イエスキリストの名前を通してお祈りいたします。アメン。それでは、賛美の時を持っていきますけれども、東京アンティオケ教会のダビデ前田牧師チームによろしくお願いいたします。それでは、共に賛美を持って主を礼拝してまいりたいと思います。最初にお立ちになる方はどうぞ。この戦いは神の戦い、今時の声上げよ、主に向かって。この戦いは神の戦い、今時の声上げよ、主に叫べ。主に光たって動かずにいよ、主と共にある救いを見よ。主に感謝せよ、その恵みはとこしえまで、主は共におられる。喜びと賛美の声を上げよ、主に向かって主に叫ぶ。もう一度賛美ましょう。この戦いは神の戦い、今時の声あげよ、主に向かって。この戦いは神の戦い、今時の声あげよ、主に叫べ。主に光り立って動かずにいよ、主と共にある救いを見よ。主に感謝せよ、その恵みはとこしえまで、主は共におられる。喜びと賛美の声を上げよ、主に向かって主に叫び、主に感謝せよ、その恵みはとこしえまで、主は共におられる。喜びと賛美の声を上げよ、主に向かって主に叫べ。上げよ、主に向かって主に叫べ。アレルヤ、今年を賛美ました。いつまでも変わらない信仰と希望と愛を、その手に携えて述べ伝えよう。Thank you.
I'm going to lead to the work of the end times revival. Therefore, look to my word, to my face, and continue to receive my word. I'm going to give you the specific visions. I'm going to invite each one of you to the Hakuba Snelgoi camp. I'm going to give you the words in the camp, and I will give you preparations, and I will pour out my spirit upon each one of you. So have faith and take part in the ceremony, take part in the meeting. Now we are going to have the time of the offering. Thank you.
So we will ask Pastor Oshige of FRH Church to lead the thanksgiving prayer of the offerings. Dear Heavenly Father, thank you. Thank you for your everlasting love. And thank you that we are able to have this Charisma Tokyo Charismatic meeting. And we think that there are those people who would like to come to this meeting but cannot come. Please put your hand on each one of them. And thank you that we were able to give the offerings this evening. Please use for your own glory. Please talk to each one of us through your vessel. And help us to respond to the word you have given to each one of us. In the name of Jesus, we pray. Amen. We are going to have the time of the seminar, and we'll ask Pastor Urushima to lead the seminar. Good evening, everyone. We're going to begin the charismatic seminar. I'm going to read the Bible. Sacred scriptures are First Thessalonians 3:5. We're going to open the Bible to 1 Kings 3:5. At Gibeon, the Lord appeared to Solomon during the night in a dream, and God said, "Ask for whatever you want me to give you." I'm going to pray. Dear Heavenly Father, thank you for this time of the charismatic seminar. In the name of Jesus, we pray. Amen. We are reading the book, Listen to the Voice of the Lord, chapter 2. And today we are going to read the chapter 7 of this book. 皆さんもこの御声に聞きしたをですね、持っていらっしゃると思いますけど、本当にこの今2章というふうになっています。で、1章から1章にもですね、この神様に聞き従った記録がですね、書かれてますね。そしてこの2章ですが、これもですね、さらに聞き従って、そして神様がどのような祝福をくださったか、また聞き従うときですね、神様の御業がどのようにあられたかということですね、この書かれております。ぜひこの本を読まれてですね、聞き従うということがいかに恵みに満ちたものであるかということをぜひ見ておいてくださいますよ。それでこの7章。So please open to chapter 7 this evening. 7章ですね、夢を通して語られるということです。God's voice through the prophecy. 予告された重要な出会い。私の知り合いにイリエ・コロアマニという預言者がいます。イリエ兄はルーマニアで個人の責任を持っており、ヨーロッパを中心に多くの教会をカバーし、私たちにとっても働きと学びの大きな助けとなった人です。イリエ兄との初めての出会いは1980年代のサクラメントでした。米軍のチャプレンがアメリカに招いてくださったのです。予言を通してこれは行かなければならないと語られ、吟味をし、
神からのものと確信しましたので、教会のチームで出発したわけです。その時、あなたは二人の重要な人に会う。一人はそこにいませんが、自分からやってくると予言を通して語られていました。その二人が、ロバート・ユイン兄とイディエ・コロマ兄だった。この二人を通して私たちは使徒団の教えをはじめとして多くのことを学びました。というふうに書かれております。ここに出てきますですね、あのイデ・コラマ兄とロバート・ユイン兄、このお二人がですね、あのこの群れの重要な関わりになる、出会いになる人たちですね。で、イデ兄のイデエさんと呼んでるんですけど、イデエさんのことを、ね、皆さんご存知だと思います。本当に、この、主の十字架の群れにとってですね、非常にこの関わりのある人ですよね。そして、その会うことにおいてもですね、予言を通して神様が語ってくださったんですね。でこの予言が、神様から来たものであるというふうにですね、この、吟味して、そして捉えておられたので、会うことになりました。judging, so we obeyed. 続いて読みします。さて行ってみますと、予言通り一人のイリアにはサクラメントにいませんでした。しかし私たちのことを聞くとぜひ来たいと言ってこられたのです。飛行機代を持っておられなかったので私たちが献金し彼をやってきました。ロバート兄は私たちに、あなた方のことは彼に何も言ってませんが彼に聞いてごらんなさい、彼は神に聞いてあなた方のことを知っていますよと言われたので彼に会った時に聞いてみましたが、あなた方は祈る人たちでしょうと私たちのことを知っていました。彼は彼の働きの協力者として韓国人か日本人が与えられるように祈っていたそうです。私たちがその祈りの答えだったのです。イリエさんもですね、この助けになる方々もね、祈ってたということですね。で、神様に聞きした時に、確かにですね、そのような出会いというですね、こう持たせてくださったというこの一つの証ですね。で、イリエさんが最初からね、主の十字架の主の十字架の群れのことを知ってたわけじゃなくて、やっぱり神に聞いて、そしてこの語られたんですね。ですから神様が語ってくださるというですね、ここで表しております。続いて、それ以来私たちの協力関係は進みました。イリアンがルーマニアに孤児院を建てたとき、私たちは3人の協力者、宣教師を送りました。また、献金の窓口となり、その働きのために2000万円以上の献金も送りました。イリアンにも何度も日本に来て、私たちの働きを助けてくださいました。また、私たちが孤児院をスタートするにあたっても、良い模範となったのです。最近では私がアメリカの宣教師となるための推薦状を書いてくださいました。ですから私は今牧師であるとともにアメリカの宣教師ビザを持った宣教師なのです。ロバート兄はすでに昇天していますが、ロバート兄、イリア兄とも私たちの歩みにとって重要でした。もし予言の働きがなくては彼らに会うことはなかったでしょう。ですからこの非常にですね、関わりが深くなり、そしてまた、この個人の働きをですね、イリエさんがですね、始めたときに非常にこの関わりが深くなってですね、この群れからも宣教師としてですね、この3人の方が協力者として行かれたんですね。で、ここで2000万以上ですね、この献金されたということですが、私たちも献金しましたけど、窓口になってですね、たくさんの方が応援してくださったんですね。で、この働きというのは非常にですね、進んでいまして、今も、この群れのですね、個人の働きに、この非常にですね、この学びになったということですね。で、このイレさんが本当にですね、いろんなですね、神の言葉を私たちにですね、予言をしてくださいましたけど、私もですね、
1992年に初めてですね、牧会に立ってですね、九州の方に福岡の方に使わされたんですね。その時にイデさんの方ですね、各教会回ってくださって、そしてお一人ですね、祈ってくださって、でイデさんの話っていうのは非常にね、皆さん吹っ飛んでますよね。あのチームの方がセーマンにすごいルーマンに行かれた時ですね、あの証を聞いたんですけど、ガソリンの減らない車を持ってるんですね。もう素晴らしいですよね。乗っててもですね、ガソリンが減らない。皆さんそういう車欲しいですよね。そういう車一台あればどこまでもどこまでも行きますけどね。本当にまあその別にガソリンが減らない車というわけじゃなくて、本当にこの奇跡があの体験されてるんですね。それからまたあのイーレさんはですね、あの迫害時代にですね、あの本当にあの、ね、秘密警察に捕まって、あのかなりですね迫害を受けて頭を何度も何度も殴られたそうですね。そしてしかしですね、あの神の助けがあって痛くなかったそうですね。まあ本人曰くそれで頭を殴ったとかね、いう話もあの聞いたことがありますけど、まあもともと大きかったじゃないかと私は思いますけど、本当にですね、あの大変素晴らしい方ですね。そしてその迫害の中から脱出するときも光の柱にですね導かれて脱出されたという話を聞いてですね、圧巻ですよね。まだ私たちそういう経験がありませんが、本当にその迫害の中でですね、神の助けがいかにあったかで、その話を聞くたびにですね、私の信仰が高められますね。そのような方と私関わりがあるということですね、非常にこの喜ばしいことだと思います。で、その時ですね、あのご予言があったんですね。私もあの祈っていただいたんですけど、ちょうどその時に福岡の飯塚というところにいたんですね。そしたらあなたは間もなく東の方に行きますって言われたんですね。であの東の方って、まあ、私東京から飯塚へ行ったわけですから、また東の方に行くのかと思ったんですけど、まあ、それは当分先だろうなと思ったらですね、九州、それからしばらくしたら、あのしばらくして四国のですね、香川と徳島に月に1回行くことになったんですね。そしてそのうち四国の方にしばらく行ってですね、そして四国、まあ、あの広島の方に行って、そして今千葉の方に来てますけど、まさしく東の方に来てしまいましたね。もうこれから東はないと思うんですけど、あのやはりこう語られてですね、あその今になってみてですね、あの予言の成就があったなということで、本当に感動しております。またですね、あのうち長男がいるんですけど、あの本当にですね、あのその時が小学5年生だったんですね。で、あの特別にですね、あの何か悪いことするわけじゃないんですけど、何もしなかったですね。勉強はしないですね。スポーツもしない。で、あのなんかほとんど何もしなかったですね。ところがこの祈っていただいた時ですね、いろんな楽器を用いてですね、神様を賛美するようになりますというふうに語られたんですね。That he's going to use many musical instruments to praise God。あのいや相変わらずですね、あの小学校の前に住んでたんですけど、遊びでサッカーするとかね、友達と卓球する、まあ、そのぐらいなもんだったんですけど、あの今あの確かにですね、賛美チームに来らせていただいてですね、歌わせていただいているというですね、確かに私たちの助けになっているなということですね、あの思います。ここにですね、予言の働きがあったということですね。続いて、予言はより早く正確に聞く手段というところを見たいと思います。神に聞き従う歩みにおいて予言は非常に重要な役割を持っています。予言の言葉の一つ一つは吟味しなければなりませんが、神の御心をより早くより正確に聞く手段です。私は教会に行き始めた時、聖書を土台としたバランスの取れた施策判断を学びました。それはもちろん重要なことですが、それでは届けないところがあるのです。それは神の直接の意思を聞くという面です。ある方々は予言と聞くとクリスチャンの健全な歩みから外れるものと考えますが、それは違います。むしろ健全な歩みに導くポイントです。予言は神が話される手段の一つですし、神は予言を通して
神の言葉を語られる。どうして神の言葉は起源でしょうか。極端と言えるでしょうか。問題が起こるのは聖書的に理解せず聖書的に従って使っていかないからです。ここで私たちはクリスチャンになってですね、で聖書を皆さんまず読みなさいというわけですね。で聖書は確かにクリスチャンのですね土台を築き、そして聖書を通して語りかけを受け、聖書を通して私たちはこの成長していくわけですが、そこでですね、もう一つこの、神の声を聞く、神の意思を、ね、私が知るということですね。もちろん聖書を通して私を神の意思を知るわけですが、やはりここで直接にまたこの思いとかですね、いろんなことで語ってくださるんですね。でクリスチャンになってですね、いろんなことを皆さん経験していくと思いますね。そこでこの予言を私たちはこの通して神様が語られていることを知る必要があります。で非常にですね、この力強い武器となるということですね。この予言のことを、ぜひですね、理解してですね、使っていく必要があります。続いてお読みします。1984年の4月に私たちの教会がスタートし、9月から予言の働きが始まりました。その時は私も予言のことを理解していませんでしたので、困ったことになったと思いました。それから誤解され始めるだろうと思いました。確かにそれは今に至るまで続いていますが、予言を通して受けた恵みに比べれば小さなことでした。予言を通して私たちは思ってもみなかった祝福を受けるようになったのです。神の賜物はそれがどのように小さく見えても、また役に立たないように見えたとしても大きな恵みをもたらします。私は神が下さるものはゴミでも捨ててはいけないと思います。その中に私たちの考えをはるかに超えた素晴らしい恵みがあるからです。この1984年の4月にですね、パウロ教授と道路者の方ですね、教会をスタートさせたわけですが、その後9月にですね、予言の働きが始まったということですね。で、私は1981年にクリスチャンになったんですね。1981年の9月にクリスチャンになりました。そしてその後ですね、しばらくしてですね、うちの長男をですね、保育園に、入れたんですね。そして、保育園、そしたらですね、保育園の担任の方がですね、うちに来られたんですね。その方もクリスチャンということですね、来られたんですけど、そして、この一本のテープをですね、この、聞いてくださいって言ってくださったんですね。で、私もあまりこう信じてすぐでしたから、あまりよく理解してなかったんですけど、そのテープをですね、聞きましたらですね、大変楽しいテープでですね、分かりよくですね、聖書のことを解説したテープだったんですね。そして、これはいいなということですね。まだ私が行ってた教会は、主婦と学生と、私たちぐらいですね、10人ぐらいの教会だったんですが、そこでですね、そのテープを聞くことになったんですね。ちょっと牧師がちょっといなかったんですね。ですから、いろんな教会の牧師の方が来て、交代でですね、メッセージしてくださったわけなんですけど、そのような教会でしたですね。そこで聞いてですね、そしたらそのテープですね、聖霊様のこととかね、こう、ちょっと今で聞いたことがないことをですね、当時、聞くことになったんですね。そして、その主の本をですね、読みたいと思って、キリスト教書店に行きましてですね、聞いたら、書店の奥の方にあったんですね。そしてそこで、こそっと行きながらですね、読んでたんですね。それは、いろんな方がね、その本は読んじゃいけないとかって言われてたんでね、そういうなると読みたいですね、皆さんね。なんか読んじゃいけないと言われると、読んでみようかなとか言ってね、言ったわけですけど、そしたら聖霊様のことが書かれたり、聖霊のバプテスマのことが書かれたんですね。そしてそのテープを聞きながらですね、蒼天のことを言われてたんですね。それで蒼天をですね、私たちも始めようということで始めてたんですね。そしてそうするとですね、しばらくして朝この、その教会で歌ってたんですけど、突然ですね、We were singing songs in the church.
なんですかね、皆さん経験されてたと思いますけど、聖霊の満たしですかね、そういう経験をしたんですね。で、その時に、あれと思って、これはちょっと異常かなと思って、いろんな方に、先輩の方に聞いたんですね。それは感情の高ぶりでしょうとかね、いろんなさまざまな言語が必要だったんですね。で、その後ですね、何か思いの中にですね、いろんなことがあったりかけられたんですね。で、よくわからなかったときに、1984年の2月でしたかね、今まで言われたんですけど、仕事を辞めて東京行きなさいって言われたんですね。それで、これはちょっと、おかしいことだから、家内に言えばね、そんなバカなことはやめなさいって言われるだろうと思ったんですね。それは、教会も、家族的な教会でですね、それから、お仕事も不動に行ってたし、別に問題もなかったわけですから、別に行くこともないだろうと思って、カナに行ったらですね、二つ返事で行きましょうということだったんですね。一瞬焦りましたね。とか言ってですね、言うんじゃなかったかなと思ってですね、思ってたんですけど、行くってことになってですね、それから行くにも、いろんな、ね、障害があって、無理だろうと思ってたんですね。彼の借金もしてましたし、それから私は小さい時に養子に行ってたのでですね、父もいたんですね、義理の父が。ところがですね、その84年の5月に突然その義理の父が教会連れてってくれって言われてですね、それまでそういうこと言わなかったんですけど、教会連れて行ってくれって言われて教会行ったんですね。そしたらその場で信じたんですね。それで7月に洗礼を受けたんですね。そして9月に昇天したんですね。なんとトントンとね、手っ取り早く神様障害を抜けるんだ、障害って言ったら失礼ですね準備するんだろうと思ってね、びっくりしましたね。それから、その仕事をですね、整理することができて、それでしばらくして東京に出てきたんですけど、本当にですね、神様がなさることって大変ですね。そしてその後、その私が受けたものをですね、どこかの教会が分かるだろうと思っていろんなとこ探してたんですけどね、なかなかなかったんですね。それでそのうちですね、ちょっと家内の知り合いがいて、で立川に住むことになってですね、そうすると近く家庭集会に導かれて、そこでハワイから来た人がですね、私が受けたと同じようなことを証しされたんですね。これだと思ってですね、ちょうどそこを責任持ってされてた方が、ちょっと今週いきます、チャプレンという方が出てくるんですけど、その方だったんですね。そして、私はそういうのを受けたいと言って、申し出たらですね、家内が私に言って、家内は祈ってくださったんですけど、あなたはもう受けてるから必要ないと言われてですね、そうすると、その次の日に、次の日というか、その晩にですね、帰って、こう寝てたんですね。そうすると、家内がね、突然、なんか変なこと言い出したんですね。ガーッとなんか変なこと言い出して、それで私は、これは気が狂ったに違いないと思ってですね、こう起こしたんですね。そうすると、家内がね、こんな気持ちいい、夢見たら、なんで起こすんだって言ってね、逆に叱られましたけどね、私、すいませんって言いながらですね、そのままですね、私は与えられてないんじゃないかと言って半年間もんもんしたんですね。で、まあ、半年後に与えられたわけなんですけど、皆さん聖霊のバプテスマ、この群れに来てね、皆さんすぐ与えられるじゃないですか。やっぱりその、ね、場所っていうのが必要ですね。で、そういう状況の中でですね、私導かれて、そして、その後ね、死の十字架に導かれてくる。ですから、最初に帰りますけど、この出会いっていうのは非常に重要ですね。神様、いろんな出会いを通して皆さんをですね、この招いておられます。で、今、皆さんはこの場にですね、偶然はないんですけど、こう座ってらっしゃいますけど、これはやはり神様の導きとはですね。それでこの本当にこの神様がこれからの働きに対してですね、私に必要なものを与えようとされておられるということをですね、ぜひ覚えておいてくださいますようにします。その中でこの預言に関してですね、非常にこの重要なことで、この恵みっていうのは
The grace of the prophecy is very great. 申し訳ないですね。これメガネをかけたり外したりするですね。これもまあこの流れの中ですね。まあしばらくって言ってももう十数年前ですけど、メガネ必要なかったんですけど、だんだんとメガネをかける、ね、年代になってきたなと思いながら感謝しております。それからですね。When I read the book, I have to wear the glasses. 長崎裏紙で見た神の言葉の成就、ここをお読みします。教会がスタートしてしばらくのうち、私たちは長崎に祈りに行くようになりました。そこはカトリックの地でしたが、日本最初の殉教師と言われている23億聖人の殉教の場がありましたし、何度も迫害にも信仰も貫き通し、原爆の十字架を負った裏紙のクリスチャンたちの象徴、裏紙天使堂があったからです。私たちは23億聖人の殉教地西坂で祈り、裏紙で十字架を覚えつつ祈ったのです。戦前東洋最大の機会であった浦上天使堂は、今でも3000人の会衆がいる日本最大の教会となっていますが、80年代私はあなたは浦上の講談に立ち説教すると予言されました。しかし私はとてもこれはありえないと思いました。プロテスタントの牧師で浦上天使堂で説教した人は聞いたこともありませんでしたし、第一関わりがありません。私たちはただ祈りに行くだけで、浦上天使のクリスチャンと何の関わりもなかったのです。しかし予言から20年近く経って突然死の手が動き始めました。時が来たのです。まず長崎教会の賛美グループが浦上天使堂で賛美をするという奇跡が起こりました。さてその後道が開かれたのです。私たちは毎年2月5日26世紀の巡業を記念して巡業聖会を行っていますが、浦上天使堂でその集会することが許されました。2007年2月5日神父さん、シスターの方々、カトリックの方々が来られた中、私たちは殉教聖会を行いました。私は他の二人の説教者と共に、主講談として浦上天使堂の講談に立ったのです。神は語られました。そして、本当の神の言葉ならそれを成就します。私は神の言葉の成就を浦上で見たのです。皆さんもこの浦上天使堂ですね、礼拝をされたと思いますが、もう予言でですね、秋元牧師がそこで説教すると語られていたんですね。でもそういう時は到底ありえないと思ったんですね。しかし神様が語られて、そして神様に従っていく時に、神様はその言葉ですね、成就させてくださったんですね。今私たちはこの聞き従いですね、聞き従ってで、その時にこの予言というのは非常に重要なですね、武器となります。で、予言はこの夢を通しても語られますし、また聖書、またこの環境とかさまざまなことを通して皆さんに語ってくださいます。その時に私たちはこの神から来たもの、神、それから自分の思い、サタンから来るものがありますが、神から来るものですね。それを私たちは受け取って、そして歩んでいく必要があります。その時に私たちは素晴らしい祝福を受けるということをぜひですね、覚えて歩んでいきたいと思います。それではお願いします。天の父なる神様、守護神が導いてくださったことを伝えます。イエス・キリストの名をやってください。アメン。アメン。アメン。セミナーをありがとうございました。それでは東京アンティオキ教会のパウロ秋元牧師に、Thank you for the seminar. サミナーの後にメッセージを取り付けていただきます。We are going to ask Pastor Akimoto of Tokyo Antioch Church to lead the seminar, to lead the message, and after singing several worship songs. それでは賛美をしたいというふうに思います。お立ちできる方はお立ちください。苦しい時、悲しい時、逃げ出したくなりそうな時にも、そんな時こそ神様に向かって喜びの声を浴
「注ぎたまえ」
恐れる私の言葉に立ち、あなたの信仰の一歩を示してください。 Don't be afraid and stand on my word. 時は近づいていることを示してください。We know that the time is near. When the church was started, you had nothing. You only had the Bible and the prayer and the word that God has spoken to you. God has told you to, that He is going to send you to all over the world. And those words were God has also led the church growth. And as you stand and walk forward, stand on the I'm going to advance the work greatly. In the second stage of the overseas mission, the point is in the internet. Pray for the work of the internet and fulfill those words. And in the work of the internet, it's not what you have talked to, with each other, and, but it was started by the Word of God. So it's a spiritual thing. And stand on the firm foundation of prayer. God's word is beyond your thoughts.
つポイントは見分けるべきことを忠実に聖書と祈りの土台を持って見分け信仰の You have to discern and the start and discern correctly what you have talked to you. 見分けという事柄の中においても、in discernment.The work of orphanage will be on the five continents all over the world. So do the research in advance. Through the work of the orphanage, I have a plan to show to each one of you.And those who, the children of the orphans, there are to the orphanage I will give the churches and cover spiritually those orphans.In the name of Jesus, we are going to learn from the Bible and lead this message. In the name of Jesus, we pray. Amen. Please stand, sit down. Open the Bible to John.Chapter 21, verse 3. Simon Peter said to them, I'm going out to fish, Simon Peter told them. And they said, We'll go with you. So they went out and got into the boat. But that night they caught nothing. Early in the morning, Jesus stood on the shore.But the disciples did not realize that it was Jesus. He called out to them, Friends, haven't you any fish? No, they answered. He said, Throw your net on the right side of the boat and you will find some. When they did, they were unable to haul the net in because of the large number of fish. I'm going to speak through this verse. We have made eight opening movies of the homepage, and we're going to see the seventh movie.This is on Mount Alvel, where the Great Commandments were told. We have made a slight change in the display of the Tokyo Antioch Church, but God said it's not God's will. In making the homepage, through prophecy, God told many times, time and time again, and He said, make thetop page according to the will of God. So we talked together and we did many things.
I think that we had 80 out of 100 and 90 out of 100, but we didn't get the 100 point. And some people get depressed. How can we make the right top page? And we continue to pray, and God has given us the very one which we think that is from God. We thought it was an amazing thing was that God told me that through prayer that the access homepage access will be up when the we hit the when we have the correct top page opening page, and actually that happened. We raised by 8,000. The one thing that we know is that God has told us that when we have the right top page, access will increase. And that happened. And God says that the music is not according to the God's will. And also the display of the Tokyo Antioch Church is not according to God's will. So please pray for that. And we would like to hit the right target. And a great influence will be manifested through it. So when you have the, any ideas about this opening movie, please let us know. We don't have any more ideas among ourselves. And when it happens, great God's work will be revealed. And so if you have any ideas, please let us know. And also the orphanage work. The meeting was held in the Okinawa. From the day after tomorrow, we are going to Fukushima Prefecture. The top people, the head people, will go to the Fukushima Prefecture, and they are going to the city halls and prefecture halls. And we think that it's God's will to build an orphanage in Fukushima Prefecture, but we are not sure of the place, whether it's Koriyama or Fukushima City. And the way we are going to build the orphanage is to build a small group of orphanage. And we will build another group when it's finished. And it's going to be bigger that way. So we pick up several orphans and make us a home for them. So that way is going to, and that is going to be our way of running the orphanage. And there are some certificates that will be needed for the workers there. So make sure of the certificates that we need, and pray for that. いろいろな形を通して、こう神様の技を表してくださいますよね。
God is going to reveal many things through various ways. Now let's go back to the Bible. We don't have much time left. In the 21, there's an article of fishing. This story is rather strange. It is what actually happened. This story should not be right here. It should be rather, it should be before Christ's death. But here the place is after the resurrection of Jesus. There's no other place like this. But we can learn several things. And Jesus appeared three times to the disciples. Once it was in Jerusalem. He came through the door. And second time he came to the disciples, including Thomas. And the third time was this fishing. And the more important thing is the fourth time. Fourth time is the great commandment. In Mount Arvel. Why they went to Galilee? And they went there because Jesus said so. So this story is something to do with the great commandment of the Lord. So this is a special thing. So it's a very important point concerning the great commandment of the Lord. In Japan, there's a great little church growth in Japan. When I went abroad, many people abroad said to me, I'll be praying for Japan, and I'll be praying for Japan. First I didn't believe it, but later I knew that they were actually praying for Japan. And I thought, why are they praying for Japan? There are 200 different countries all in the world. Why on earth Japan, I thought. All over the world, wherever I go, people say that I will be praying for Japan. I know that Japan is a spiritual darkness, and it's the spiritual situation is as bad as the Israel. Yeah, it's Islamic world, Islamic countries. Pastor Benjamin in India, when I met him, he said to me, it was a joke. Is there a Christian in Japan? He said, I didn't think that there were even Christian in Japan. So there is a strong spiritual walls in Japan. But one thing we can see through those problems, but here there lies the
a will of God. But God's work is going to advance from now. そしてですね、And now we are approaching the end time, and the great earthquake in East Japan is one sign of those things, those end times things. In the great commandment of Jesus, from here God's work started.And here God speaks of a great secret. The Peter and the other disciples were fishers. They were professional fishers. So as far as この fishing technique is concerned, they match. They had no rivals. They were professionals. So they had great skills and ability. But they worked hard, but they couldn't catch fish. They worked overnight. And Jesus said toto let down the net on the right. And then there was a big fish. So this is told in concerning the great, great commandment of the Lord.動きが始まっている動きがさらに大きくなりますね。さらに技が進みます。God's work is going to be greater. And what God said is to obey the Lord. If we obey, great fish, God's glory will be manifested.So there is a great point in here. And through, from now on, through the churches of Japan, Pastor Ilie Kuroama said to me in 1942 or 43, his mother was about to die, and his breast cancer was healed instantly. And the second prophecy was that.Now, there was a prophecy told, and that was a prophecy concerning Japan. A second prophecy, first one was that Japan will lose the war. And the second prophecy was that Japan will be economically the first in the world, top in the world. And the third one was that revival will happen from Japan. We don't know if the revival will start from Japan, but Japan will surely...going to play a very important role in the end-time revivals. So here's the point.
神様はこんなサタンの働きぐらい、またこのぐらいのことを。And God can turn over the works of the works of the spiritual walls in Japan. And God's glory is beginning to be seen now. And it's going to be still bigger. It's going to be a greater change. What we are happy about?幸運なのはっていういい気持ちで話してたらあと2分、we have 2 minutes left. 幸運なのは、what we are happy about, that now we are right before God's great revival, and God is going to break the greatWalls, spiritual walls of Japan. That's why we are happy. That's why we are lucky about. And we are now Christians right before in this very time. And please remember to obey the Lord.天の様、どうぞお一人お一人のうちに豊かに働き、さらにご栄光と御業を表してくださいますようにお願いします。There's someone who is speaking about the worries, and he's about to lose his faith. Do not speak up the worries. Confess, make a confession of faith. Someone here doesn't have a.He had some problems. He couldn't There's someone here who is who has two options and can't make his mind. I'm going to pray for the sick. And let's have a time of repentance.Please pray for each healing of the each one of you. Dear Heavenly Father, thank you for being here and touch the mind and body of each one of us. And I break the power of disease in the name of Jesus.I renounce. There's someone who has eye problems and he is healed now. Someone's disc has been touched by God and healed. In the name of Jesus. Please stand up and let's sing Hallelujah together.聖霊の親しき交わりが私たち一度ともに常しえにありますように。はい、それではどうもありがとうございました。祈りの必要のある方は、ちょうどの方は。If you need prayer,